namanya anak-anak pasti rentan sama batuk sama pilek. Tapi kita sekarang udah gak perlu khawatir lagi karena udah ada cara untuk mencegahnya. Ini dia Essential Oil Cough and Flu Relief. Dia bisa meredakan batuk pilek si anak. Biasanya saya pakaikan setiap malam menjelang anak tidur nih bun. Cukup dengan beberapa tetes, digunakan dengan diffuser, dan tidur anak jadi makin nyaman dan lelap deh. Produk ini juga banyak variannya loh, dan ini jadi andalan aku dan mamis lainnya. Langsung aja cek Instagramnya di @sheer_id atau kunjungi websitenya di www.sheer.com.